kor mate machine pen sai katiki amo. Sai katiki amo lake a-ove ove anta monit atum tiki bom vangbomsi, monit atum aphan isi amoi arbung asonsi manlo. Pirthe chilarbom apotsi sai katiki amo sitame kachelar penang an theklonglo. Sonsi pining 2025 aningkan mate century 21 kepleng anke kor pen sai katiki aphai inglum muchot chotlo. Lapen rongso rongbot along sitame kor pen sai katiki aphi-ong nangbat-onglo. Nonke sai katiki amo along ke chili kirik pen danglok, hidi kelur, ke-e, kerot kerim asai amo an sitame kor pen keklem lasonsi theklonglo. Sai katiki along kor pen sai keklem lake kelur, sok ke-e, lapen kor somar pensi kepangcheng tema, bonta pini arni anke kor kethe mate tractor, irrigation pump, drones lapen kaprek kaprek akor thepo pen sai keklem aphai tame dopik khangjanglo. Son thakthaksi Karbi aso atum sitame pining 2025 aningkan anke ke-ongdung asai ke kor mate machine pensi sai katiki aphai ke-onglo. Karbi lapen Karbi Anglong arlo prekjam prekjam inglong aso akhei atum sai katiki amo lake chingbar-etsi ke-ong. Pudamlonang, sok chili kevar, hidi sok kacho-e pen danglok, ha kerot kerim an, lapen inglong arit along ke-e kesom anta chingbar-et. Lahei asai lake hako pen seta emena ajakong pensi sai kachoklem saide. Bonta non pirthe kirla anke emena ajakong pen thurphlut pensi kunopak pen hui pahui sai katiki aphai lake ing-arpik tanglo. Pima non malom ke ke-ongdung asai lake kor pensi sai do-an tame klem-etlo. Pudamlonang, hidi kelur aphan sitame power tiller, tractor heihui pensi nonke kelur atum ke-onglo. Lapen sok kisi heihui sitame non malom ke kor pensi keklem aphai aphi-ong nangbat-onglo. Kor nangkele pen ajok sai penang an karjang ili thekponlong. Son thakthaksi sai do-an sitame kor pen keklem ason an keprapjin. Kor pen ajok monit atum ing-i buprup pen kachipaduk lapu jokphlotlo. Lapen sai keklem prapjin ajok monit atum kor aphan ansose aning doklo. Lapen kor aphansi kiri aphai tame batbom asonsi theklonglo. Tangte kor nangkele pen itum aphan ko-an ale dolo, lapen ko-an henolo ili chethandam sinang. Kor mate machine kevang pen ajok sai amo arjangchet lapen keklem joichet lake ili kadokave ta chini pemelo. Kor pen ajok sai katiki arjangvet lapen joi muchot ajok monit atum keklem amo pathe muchot, pangdang muchotlo, lapen kaselet le atum ke chingthurdunpiklo. Kachingthurpik apirthe alongsi ili kedodun apotsi kor pen sai keklem lake itum aphan ke mepik akengkamsi kachijordunlo. Kor pen sai katiki lake apor kanahok jum-o lapen thihek apor pen katiki kanghoi asai sitame kelong abang ke ong muchotpo. Sonsi sai kardik pudamlonang, inutvet amonit kerung un-e ason mate ahormu sitame kor pen ke parjangtang lapen malomso apor angbong pen klemdet unpo. Bonta kor nangkele pen ajok itum Karbi akhei mate Karbi Anglong arlo kedo inglong aso akhei atum aphan ke katora lapen kanahok ta penang an do. Monit atum akhi kedo chingbarbe apotsi keduk atum ke kor nangkele ajok sai kachongdat adim kadure penang an dolo. Sai kachongdat adim kadure abidi kave atum ke keduk setame let thu musilo, Lapen keplang lapen keduk kachingbarbe sitame lithu muchotlo. Keplang atum ke plangbomlo, lapen keduk atum ke lapusi dukthu muchotlo. Lapen anpar, keplang lapen akhi kedo atum ke kor ason ason chenamsi, lapen mamat sai katiki-i, lapen kor kave atum aphan sitame, laso akor pensi joi muchot pu kethekdun long pen, kor kave atum sitame, kor kedo atum along pen chohang damsi sai katiki ing-i kachipabube, non ke lasonsi nangmantanglo. La-anchot kalisi, sai katiki aron atang, aniyom niti sitame, non ove kimi atum ke kachinine aphai dojailo. Lapen kor pen sai katiki un ahut, ove kimi atum aphan hako pen sai katiki aniyom niti thanthe pulote, mo arnisi ke sai katiki amo ove kimi atum ke tengnedetsi kor aphan ning chetherong lapu ta nangplang thek. Kor pen sai katiki lake longle aphan phangnodet pusi thekser atum ke ningje. Kor pen hidi kelur lake sok, han heihui sitame ri pen kacho-e mate karche ason an ke athe meparpedetji pusi thekser atum pu. La-anchot kalisi kor lake jangthu pen pe pulote phirphedetji. Lasi jongsi kor pen le sai tikilo pulote jangthu amihi ajok varmon aphan lapen e-ok epran aphan sitame memedetji. Hajat le punon, kor pen sai katiki ajok, sai keklem amo kechun ongpiklo tema. Lapen sok sang punon sitame kelong aphai ongmuchotlo. Kor pen sai katiki ajok apor phangno nepin pen ongdung asai kechun lapu theklonglo. Lapen ale ta dopik khangjanglo. Kor pen sai katiki lake kapaphrangdun angthek pu asonsi pini akai along ke kadokave sitame checharlo. Lasi kor pen sai katiki lake mesen asai tema, seta hako pen vangbom sai katiki amo kosonsi keklem ma, lapen kerim kebi atum kosonsi kebi ma, lason kapangrumdun lapen kabirti atum sitame donangji. Athe Karbi aso atum asonson ke isi aningkan aphan achiklo kethakdam anta sai katiki amo pensi thaklo. Lasi kor pen sai katiki kachihungpik angbong sitame hako pen non an sai katiki amo birti pipime pulote mesenji. Pudamlonang, jutang jubat aphuthak kacharli amo along khei aso atum mate Karbi aso atum kosonsi sai katiki ma, tok pame, birti peme lote, mo kevangji a-ove atum kacharliji aphan joikepo. Athe kor pen sai katiki lake joike apotsi isi araki ason cheplangdet thek. Lapen kor pen sai katiki amo lake o thekthedet tahai. Mo o thekthedet pulote mo aphi a-ove atum sai katiki aron kachiniji aphan ke kabirti pi kenangsot.